Uttarakhand. Now, the Uttarakhand government, in a cabinet meeting chaired by Chief Minister Pushkar Singh Dhami at his residence on Sunday evening, approved the Uniform Civil Code draft report. The approved draft, which a 5-member UCC panel has submitted to the government on Friday, will now be tabled during a specially convened assembly session scheduled for today. And in the latest, Chief Minister Pushkar Singh Dhami is headed for the assembly right now. That is the latest we have right now. Chief Minister will present the Uniform Civil Code Uttarakhand 2024 bill in the State Assembly today. It is going to be historic in the sense that we do know the central government's push for the UCC, but as far as a state is concerned, Uttarakhand will be the first, if at all, this bill gets passed. We also have Assam in line. We've seen Chief Minister Himanta Biswa Sarma also pushing for UCC. And in fact, we're getting first reaction from Pushkar Singh Dhami. Let's take a listen in. हम सबको प्रतीक्षा थी, प्रदेशवासियों को इसका इंतजार था और हमारे 1.25 करोड़ केवल उत्तराखंड के लोग ही नहीं बल्कि पूरे देश के लोग इसकी प्रतीक्षा कर रहे हैं कि उत्तराखंड की विधानसभा में ये कब आएगा, कब पारित होगा। तो बहुत जल्दी हमारी सबकी जो प्रतीक्षा है वो समाप्त हो रही है और कल इसको हम लोग विधानसभा में प्रस्तुत करेंगे और आगे जो विधेयक के रूप में जो औपचारिकताएं होती हैं, चर्चा होती है, वो सभी चर्चा होगी। मेरा जो हमारे अन्य दलों के भी साथी हैं उन सब से भी अनुरोध रहेगा, क्योंकि पूरा देश इस समय उत्तराखंड को देख रहा है और एक ये युगांतकारी समय है उत्तराखंड के लिए। पूरी देश की नज़र हमारी तरफ है कि ये बिल किस प्रकार से आता है, किस प्रकार की यहाँ चर्चा होती है। सभी लोग सकारात्मक रूप से चर्चा में भाग लें। मातृशक्ति के उत्थान के लिए राज्य के अंदर रहने वाले हर पंथ, हर समुदाय, हर धर्म, जिसका हमने विधानसभा चुनाव से पहले उत्तराखंड की देवतुल्य जनता के सामने संकल्प रखा था कि नई सरकार के गठन होते ही हम सभी धर्मों के लिए एक समान कानून लाने के लिए काम करेंगे, समान नागरिक संहिता लाएंगे। वो समय हमारा आ गया है और हम सब गौरवान्वित हैं कि ये मौका, ये सौभाग्य उत्तराखंड को मिल रहा है, जिसके देश को लंबे समय से जिसकी आवश्यकता थी और कल विधेयक के रूप में आएगा। आने के बाद फिर आप सबसे चर्चा करेंगे। सर, लोकसभा में पेपर लीक बिल लाया गया है सर उत्तराखंड के गठन में। देखिए, माननीय प्रधानमंत्री जी हमारे युग दृष्टा हैं, भविष्य को देखने वाले हैं, देश के हर एक जनगण मन की वो चिंता करते हैं और आगे आकर नौनिहालों के, कर्णधारों के, नौजवानों के, युवाओं के या प्रतिभागी परीक्षाओं में भाग लेने वाले सदन में इसको प्रस्तुत कर रहे हैं। सर, पूरे विश्व की नज़र आज उत्तराखंड पर है। निश्चित रूप से भी है और reached the assembly. Live visuals coming in Uttarakhand from the Uttarakhand Assembly. Chief Minister Pushkar Singh Dhami has reached the assembly in Dehradun and he will be presenting the Uniform Civil Code bill very, very soon. The draft was approved on Sunday and it will be presented before the Uttarakhand Assembly today. And if the bill is passed, remember viewers, Uttarakhand will become the first state to adopt the UCC. This, of course, after independence. Goa already has a Uniform Civil Code before, pre-independence time. But now, of course, this is a hot topic right now. It's a much debated topic right now. My colleague Madhurima Mishra is joining us live from outside the assembly in Uttarakhand, in Dehradun. Very good morning, Madhurima. It's a very significant day for, not just for Uttarakhand, but of course for the entire country, because everybody is looking at what sort of a bill is going to be presented. It's going to be the first state to have, if at all it gets passed, it will have the Uniform Civil Code for the first time after independence.
Well, absolutely, Rakshita. The passage of this particular draft into implementation is not going to be a very difficult task because the Bharatiya Janata Party has a number on its side, and it's going to be a very crucial day because the state of Uttarakhand will be the first state to pass this particular bill. Now, what needs to be seen here is that the Congress Party is ready to oppose. We have spoken to the leader of opposition over here as well, and he is of the view that the Congress Party or the opposition should have been given the draft in advance and a couple of days to study the draft in detail for a fruitful discussion. So the likely, the hint that has come from the Congress Party is that they're going to oppose it, they're going to ask for more time, and if not, there could be a possible walkout as well. However, the Dhami government is all set and all ready to have a detailed discussion. This 4-day assembly session, special session, has been called for this purpose only. So we'll have to wait and watch and as to see as to what kind of discussions will take place on the floor of the House. But yes, it's a very crucial day because the Dhami government had promised to implement UCC in its manifesto, and they had said that as soon as they are going to form the government in the state of Uttarakhand, they will bring in the UCC, and that's what's happening. Rakshita. Right. In fact, BJP ruled states such as Assam and Madhya Pradesh are also, have been expressing a lot of interest in implementing a similar legal framework. So this will be very, very important as far as these states are concerned. We've seen the centre also pitching for a uniform civil code. That could be taking some time. But since we've seen that the BJP is very confident of a third term, and it will be, of course, pushing for such a law once again, what we understand, and for states like Assam, this will also provide the basic legal framework. Well, absolutely, Rakshita, because Uttarakhand is going to set a very strong precedent for the states who want to follow the same pursuit. Now, what needs to be seen here is that this particular draft has been finalized after 72 long detailed meetings amidst the committee members. Then there was a portal made where over 2 lakh people registered their opinion about the UCC, and then there were 20,000 people that the committee members met personally to take their advice, to seek their opinions. And after 20 extensions given by the Uttarakhand government to this particular committee, a detailed draft in 4 sections has been filed. So of course this will help the other states who want to follow the same pursuit as Uttarakhand and Assam. The state of Assam had made its intentions very clear about the UCC. So yes, to your question, that Uttarakhand is going to set a strong precedent as far as implementing the UCC is concerned, and Dhami government is on it. The Chief Minister has reached the Assembly from where we are reporting right now, and in some time now the discussions on UCC will begin. Rakshita. Yes, Madhurima, stay with us. We're getting more reactions from across party lines. Harish Rawat has also reacted to the developments. Let's take a listen in. राज्य सरकार और मुख्यमंत्री इसको पारित करवाने के लिए बहुत ही उत्सुक हैं और नियम परंपराएं संसदीय विधि विधान किसी का भी पालन नहीं किया जा रहा है, बल्कि कार्य मंत्रणा समिति से कांग्रेस के दोनों सदस्यों को त्यागपत्र देने के लिए बाध्य होना पड़ा है, क्योंकि आपने सत्र का एक्सटेंशन किया है। तो एक्सटेंशन का अर्थ है कि आप उसको उसी विधि विधान नियमावली से संचालित करेंगे जिससे सामान्य तौर पर विधानसभा का सत्र संचालित होता है। प्रश्नकाल होगा, लोक महत्व के प्रश्न उठेंगे और फिर विधेयक इत्यादि जो आने हैं वो आएंगे। मगर यहाँ कहा जा रहा नहीं, कुछ नहीं करना है, केवल ये ड्राफ्ट पेश होगा, इसका पालन करना है। और ड्राफ्ट किसी को उपलब्ध नहीं है, न मीडिया में है, और जो ड्राफ्ट उपलब्ध नहीं है आप तत्काल उस पर चर्चा करना चाहते हैं। 700-800-900 पृष्ठों का ड्राफ्ट बताया जा रहा है। तो इसलिए मैं अपनी
स्टेट लीडरशिप को बहुत बधाई देना चाहता हूं कि उन्होंने बड़ा बोल्ड डिसीजन लिया। उन्होंने कहा भाई ऐसी बात है तो तुमने कार्य मंत्रणा समिति को जो है बिल्कुल इरेलीवेंट कर दिया है, नियमों को इरेलीवेंट कर दिया है, तो हम उसे त्यागपत्र दे रहे हैं। मेरी शिकायत, क्योंकि धामी जी की उत्सुकता समझ में आती है, क्योंकि उन्होंने बहुत चतुराई से अपना भाजपा के अंदर स्थान बनाने के लिए इस यूसीसी का उपयोग किया है। मगर केंद्र से मेरी शिकायत ये है कि उन्होंने उत्तराखंड जैसे छोटे राज्य को, सीमांत राज्य को, जो संवेदनशील राज्य है कई दृष्टिकोणों से, आपने उसको टोकनिज्म के लिए इस्तेमाल किया। आपने प्रतीकात्मकता के लिए हमारे राज्य को इस्तेमाल किया। आपको लाना था यूनिफॉर्म सिविल कोड, अब सेंट्रल गवर्नमेंट लेकर के आती, जो सारे देश के ऊपर लागू होता। Joining us right now is the leader of opposition. जी सर, मैं दिल्ली से आई हूँ। Joining us right now is the leader of opposition. सर, आज किस तरीके की चर्चा हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कांग्रेस के द्वारा यूसीसी पर? देखिए, हमारा जो ऐतराज़ है, एक तो माननीय विधायक का अधिकारों का हनन हो रहा है। जो प्रश्नकाल होता है, जो काम रोको प्रस्ताव है, जो अन्य विषय होते हैं नियमों के तहत, उसको प्रश्नकाल को आज खत्म कर दिया गया है। ये माननीय विधायकों के अधिकारों का हनन है। और दूसरा, जो यूसीसी का को प्रस्तुतिकरण का प्रश्न है, हमने कहा उसको प्रस्तुत कीजिए, लेकिन चर्चा के लिए हमें अगले दिन नियत कर दीजिए। इतना समय होना चाहिए माननीय विधायकों के पास, जिससे कि उसका हम अध्ययन कर सकें, परीक्षण कर सकें, क्या बिंदुवार हम उसमें देख सकें, क्या खामियां हैं, क्या उसमें कमियां हैं। लेकिन सरकार समय देने से इनकार कर रही है, कतरा रही है, और आज ही प्रस्तुतिकरण करना चाहती है, आज ही वह पारित कराना चाहती है। यही हमारा विरोध है, क्योंकि मसौदा क्या है, ड्राफ्ट क्या है, या विधेयक ला रहे हैं, ये भी साफ जाहिर नहीं हो पा रहा है। लेकिन जानकारी जैसे है कि 700-800 पृष्ठों का मसौदा है, ड्राफ्ट है। अब वो 2 घंटे में हम उसको कितना समझ पाएंगे, कितना पढ़ पाएंगे, कानूनी तौर पर भी हम उसकी राय ले सकते हैं। तो इसके लिए हमें पर्याप्त समय दिया जाना चाहिए। चर्चा करेंगे कि आज अपोज करेंगे, क्या आप लोग को समय नहीं मिला? अब देखिए, हम आज भी हाउस में इसी बात को करेंगे। माननीय अध्यक्ष जो हमारे गार्जियन हैं, संरक्षक हैं, उनसे भी अनुरोध करेंगे कि हमें पर्याप्त समय दिया जाना चाहिए। जी।